Y bore dda a chroeso i roedfa bore yma. Os ydych chi'n disgwyl weld Rhodri o flaen chi bore yma, wel, sori. Rhaid i chi roi i fyny efo fi, neu dioddef fi bore yma. Mae Rhodri yn cael rhyw brec bach. Ac nes ymlaen bydd Gwydion Lewis, un o rheolwyr o Bryn y Groes Bala, a cyn hynny yn athro ymarfer corff yn Caerdydd, dwi'n meddwl. Fatha rhyw Joe Wicks y byd pregethu. Bydd Gwydion yn agor y gair i ni ac yn siarad ar Salm 121. Ond cyn hynny, gawn ni gwrando ar gair yr adwydd o Salm 95. Dewch, canwn yn llawen i'r arglwydd, rhan floedd o'r foledd i greu gen iachadwriaeth. Dawn ni bresenoldeb a diolch, gorfel eddyn nhw'n a chyneuon mawr, oherwydd diw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goriwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dymderau'r ddear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr ac ef a'i gwnaeth. Eiddwylo ef a greuodd y sychdir. Dewch, y ddolwn ac yn grymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ni'n bobl iddo a defed ei borfa. Heddiw, cewch wybod ei rym, ysgrandewch ar ei lais. Dwi'n mynd arnoch chi, ond dwi'n cael y fraint, os medrai galw o'n fraint, o codi go gynnar bob bore. A rhan mwyaf o'r wstos dwi allan, toc ar ôl 16. Ac dwi wedi sylwi'n wstos yma yn ddistaw bach fel mae'r dydd yn ymestyn. Bore dydd Gwener, neu bore dydd Iau, oedd os dwi'n gofyn iawn, oedd yr awyr yn fflamgoch dros Dinbych tua 10 munud i 7 y bore. A gyda nos, dwi wedi bod yn mynd ar ci am dro, hwyr yn pnawn, yn y twyllwch, a mwyaf sydyn, mae dal yn golau dydd, bron iawn 5. A mae'n neis dydy bod y pethau yn digwydd yn ganol y twyllwch y gia yma. Mae'n braf bod ni wedi dod i'r amser yma eto. A mae'n wir dydy. Mae'r arglwydd yn dweud, mi ddaw'r tymhoren i tro, mi ddaw nos ar ôl dydd. Mae cynllun yr arglwydd yn berffaith. Mae pethau'n gweithio. A dyn ni'n diolch am hynny. A dyn ni'n diolch y bore yma bod ni'n cael troi at creu gen iachadwriaeth. Bod ni'n troi at y Duw mawr di-gyfnewid yn nerth i ni, yn gariad i ni o hyd. Cyn i ni troi at yr emyn gyntaf, gawn ni gweddio. Gweddiwn. Diolchwn i ti, ein tad, am neges dy air sydd yn herio a'n cynsuro. Deuwn atat oherwydd ti yw ffynhonnell bob dioni a Duw pob gras. Ti yw'r un ar oes gysgod ac ymgeledd eith bobl ar hyd yr oesau. A chyda hwyth gynt yr roddwn ninnau ein clod i ti. Mi ysfyddlon i ninnau hefyd gweitha ein byw pell a'n handdydlondeb i ti. Yn wir, nid yn ôl ein pechodau gwneithos da ni, ond o'n ôl dy drigaddau yn Iesu Grist. Trigaddedd yw testyn y nefoedd, trigaddedd naeth luoedd yn lan, trigaddedd yn gledd y pechadur, ei obaith, ei gysur, a'i gan. Diolchwn i ti ein tad am bawb o'r chygwyd gan degwch dy gariad, ac sy'n adolchu hynny yn ein bywyd ac yn ei perthynas ag eraill. Diolchwn yn aelodau eglwys yn yr ardal hwn ac yn ffyddlon eith achos ar hyd ei hoes, ac yn bopeth yn ei bywydau oedd yn dda ac yn ddyrchafedig. Trwy nerth dy ras cynnodd wy a ni dilyn hei esiampl. Ond y drigaredd bydd o'n mewn i'n puro, o'n blaen i'n harwain, ac o'n hamgylch i'n hamddiffyn. O dad, cryfhau'n ffydd fel y bydd i ni lynu wrthyt, perffeithiau'n cariad fel y medrwn weithio drosot, a phar i ni obeithio'n di-baid am ddyfodiad dy deyrnas. Gweddiwn ein tad dros ein bydd cythryblus,
lle mae cymaint o anghyfiawnder a ryfeloedd. Cyffeswn i ni fethu byw yn gytun fel cenhedloedd, a gwyddom yn tad am erchychterau a ryfeloedd, a ddioddefaint mawr dy bobl, a ddalwyd mewn sefyllfaoedd dirdynol mewn amrywiol wledydd. O dad, tro lygon arweinwyr yn byd at y ti, ac argyhoedda hwy o feredd ffordd rhyfel, a gwnaed ynt ymddiried yn efengyl tangnefedd, oherwydd Iesu yw ein tangnefedd ni, ac unig obaith ein byd. Diolchwn am bob mudiad yn garol sy'n cyflawni gwaith dy deyrnas drwy estyn diod i'r sychedig, bwyd i'r newynog, dillad i'r noeth, a chysyd y gariad i'r amddifad. O dar, derbyn ein diolch am bob gwaith da a wneir i ysmwythau goddidiad y blant, ac na ninnau hefyd yn gyfryngau bendith yn dy law. Gweddiwn ein tad dros ein cyd-aelodau a phobl ein bro sy'n dioddef am amgylchiadau anodd a phrofedigaethau bywyd. Y cleifion yn eu cytrefi ac yn yr ysbytau yn gwlad, y gweddwon yn eu hiraeth a'i hunigrwydd, yr ifanc sy'n agored i gymaint o temtasiydau drwg ein hoes, a'r henoed yn eu hatgofion am ddyddiau dedwyddach. O dad, cliw ein gweddiad dros dynt a thrigar ha, ac estydd yn drwon ni bendithion dy gariad. Ond dy gigaredd, maddau ein tad bob pechod a baith erbyn, a derbyn ni yn enw ein goredwr a'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dyn ni am ganu rwan emyn 563, ac yn dilyn yr emyn, bydd Nes Stevens o Capel yr Eithog yn darllen i ni o Salm 121. Felly, gan ni ymuno lle bynnag ydyn ni gyda'r canu o emyn 563. I ddiw bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab o'i fawr gariad dros holl deulu llawr, rhoi unioes yn iawn dros ein pechoedd a wnau, gan agor drws bywyd i bawb ei bai. I ddiw bo'r gogoniant fe wnaeth bethau mawr, rhoi fab o'i fawr gariad dros holl deulu'r llawr, rhoi einioes yn iawn dros ein bechod a wnau, gan agor drws bywyd i bawb ei bai. Glodi Dduw, glywedau ar ei lef, glodi Dduw, llawenhau tyrfa gref, o dewch at yr Iesu, ein harglwydd yn Duw. Roch iddo'r gogoniant trwy'r Iesu cawn byw. O berffaith a chyfiaeth mor ddrud ac mor rad, i bob un a gredo a ddewyd i'w dad, i'r pennaf dros eddwr yr Iesu a rydd, am padwn pan ddaw at ei arglwydd mewn ffydd. Glodi Dduw, glywedau ar ei lef, glodi Dduw, llawenhau tyrfa gref, o dewch at yr Iesu, ein harglwydd yn Duw. Roch iddo'r gogoniant trwy'r Iesu cawn byw. Dyn wych fel disgawdwr, fe wnaeth bethau mawr, a llwyr ein llawenydd yn Iesu yn nawr. Ond mwy ein rhyfeddod sy'n teithio
arglwydd yn Duw. Rhowch i ddod gogoniant trwy'r Iesu cawn fyw. Clod i Dduw, clywedau ar eilydd. Clod i Dduw, llawenhau tyrfa gref. O dewch at yr Iesu, ni'n harglwydd yn Dduw. Rhowch i ddod gogoniant trwy'r Iesu cawn fyw. Codaf fy llygaid tua'r mynyddoedd. O ble daw cymorth i mi? Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael i stroed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu, nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Ni fydd yr haul yn dy daron y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy unioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod, yn awr a hyd byth. Wel, diolch am y croeso i fod gyda chi. Byddai'n braf iawn bod gyda chi yn llythrenol yn y corff a gallu gweld eich gwynebau chi, ond dyna i ni, felly mae hi ar hyn o bryd. Wel, fi am droi i'r rhan ddarllenwyd yng Ngair Duw, sef Salm 121. Mae'n salm gyfarwydd iawn, fi'n siŵr, i llawer un ohonoch chi. Ac wrth edrych ar y salm yma, fi'n gweddio bydd Duw yn siarad â bob un ohono ni ac yn rhoi y cysur sydd yn y salm yma i ni yn y dyddiau sydd ohoni. Nawr, wrth ddod at y rhan yma o'r salmau, mae'n iawn atgoffa ni ambell i beth. Mae'n cyfeirio at, yn y salmau sydd yn dilyn y salm yma, mae'n cyfeirio at Jerusalem, a mi fyddai'n cyfeirio at Jerusalem. Ond wrth feddwl am Jerusalem, mae'n dda i ni feddwl am Jerusalem mewn tair ffordd. Jerusalem yn llythrenol, i'r Israeliad yn canu y salmau yma, bydden nhw wedi bod yn cyfeirio at Jerusalem fel y lle daearyddol llythrenol oedden nhw yn mynd iddi. Ond i ni wrth ddarllen am Jerusalem yn yr Hen Testament, mae'n ddarlun o'r eglwys heddiw, o bobl Dduw heddiw yma. Ac felly ni lli cymhwyso fe i ni. Ond hefyd yn drydydd mae hi'n ddarlun o'r Jerusalem dragwyddol, y Jerusalem nefol. I'r Jerusalem yma ydyn ni'n mynd tuag ati. Felly wrth i ni edrych ar y salm, cofiwch, cadwch hynny yn eich cof. Jerusalem llythrenol, cymhwyso i ni fel eglwys, fel pobl Dduw, a hefyd y Jerusalem nefol. Nawr, i roi chydig o gefndir i chi, mae'r salm 121 yn dod mewn cyfres o salmau, 15 ohonyn nhw, o salm 120 i 134. A maen nhw'n cael ei galw yn salmau esgynol. Mae'r teitl yna ar uwchben y penodau. A dyma y salmau bydde yr Iddewon, yr Israeliad, yn canu ar ei ffordd i Jerusalem. Mi fydden nhw'n mynd i Jerusalem o leia 3 gwaith y flwyddyn. Ac wrth fynd, bydden nhw'n canu o'r 15 salm yma, y salmau esgynol. Mae salm 120 yn salm o hiraeth. Mae'r salmydd yn hiraethu, fi'n edrych ymlaen i fynd i Jerusalem, i fod gyda pobl Duw, yn addoli Duw. Mae rhai yn galw fel y blues, yr hiraeth yma. Mae'n dweud yn y 6ed adnod, yn rhy hir y bym yn byw gyda rhai sy'n cysau heddwch. Fi'n edrych ymlaen i fynd i Jerusalem.
Yna, Salm 121, Salm yma fydden nhw'n canu y noson cyn cyrraedd Jerusalem. Ac yna, Salm 122, maen nhw o'r diwedd yn cyrraedd Jerusalem. Ond mae'n sylw ni heddi ar Salm 121. Dychmygwch y sefyllfa. Maen nhw wedi bod yn cerdded am ddiwrnod, byddai'r rhai yn cymryd taith 3 diwrnod, eraill 2 diwrnod. Maen nhw wedi bod yn cerdded, a nawr maen nhw'n gwersylla am y noson ola cyn cyrraedd Jerusalem. A maen nhw'n gweld, edrych i fyny, a maen nhw'n gweld y mynyddoedd sy'n amgylchynu Jerusalem. Ond mae'r mynyddoedd yma yn dod ag ofnau. Maen nhw'n gorfod gwersylla am noson ac yna'r mynyddoedd. A mae yna elfen o ddychryn, ofnau. Dyrchafa fy llygad i'r mynyddoedd o ble daw fy nghymorth. Mae ofnau yn codi. O beth mae'r salmydd yn neud? Wel, mae'n galw am help. O ble y daw fy nghymorth? Mae'r salmydd yn cydnabod ei ofn. Mae'n cydnabod ei anallu ei hun yn y sefyllfa sydd ohoni. A dyw e ddim yn cuddio'r ofn yna, ond mae'n galw allan am help. Yn y cymdeithas ni ar hyn o bryd, mae yna ofnau o bob math. Mae ofn yn cyd-destun y Covid, mae'n rhywbeth real, mae'n rhywbeth byw. Mae yna ofnau i'r dyfodol, wrth ni feddwl am y dyfodol. Mae rhai a ofnau am ei iechyd, eraill ofnau oherwydd sefyllfa ariannol. Mae sawl un ofnau oherwydd sefyllfa Brexit, yn arbennig falle ymieithwyr. Be sydd i ddod? Ansicrwydd swydd, gofidiau ac ofnau o fewn y teulu. Rhai yn ofn unigrwydd, ac eraill yn ofn falle marwolaeth. Pob math o ofnau gwahanol. Beth nath y salmydd yn y cyflwr o ofn, mae'n galw allan am help. Mae'n cydnabod ei anallu, ac mae'n galw. Fe gewch chi rai pobl yn amharod iawn i gydnabod bod angen cymorth ac i alw am gymorth, am help. Maen nhw'n teimlo fod yn arwydd o wendid ac maen nhw'n troi ati nhw eu hunan. Fe ddelia i ar broblem, fe ddelia i a hyn a brwydro ymlaen. Mae rhai yn delio gyda ofnau trwy bod yn brysur. A gan obeithio bydd y prysurdeb yna yn achosi bod dim amser iddyn nhw i feddwl am yr ofnau real sydd gyda nhw. Mae eraill yn troi at grefydd, rhyw fath o grefydd. Rhai yn troi at gyffuriau. O beth nath y salmydd? Wel, mae'r salmydd yn ôl ei arfer, mae'n cyfeirio ei alwad, mae'n galw allan am help i Dduw. Pam troi at Dduw yn y sefyllfa yma? Wel, oherwydd mae e yn barod mewn perthynas â Duw. Mae'r salmydd yn galw ar yr un yma, mae'n gwybod sydd yn fyw. Mae e wedi, yn y dyddiau cynt o'r blaen, mae wedi galw allan am Dduw i'w achub e, am iachawdwriaeth. Mae'r salmydd wedi galw yn barod, eisoes wedi galw amdano fe am dregaredd. Mae wedi dod yn ymwybodol o fawredd Duw, o sancteiddrwydd Duw. Mae wedi dod yn ymwybodol o'i bechod ei hun, a'i anallu ei hun i ddelio mewn perthynas â Duw, ei anallu i wneud ei hun yn iawn â Duw. Mae wedi dod i sylweddoli o'r blaen, difrifoldeb y sefyllfa.
ac fe alwodd e am gymorth, am help, am faddeuant, am drigaredd. Ac fe brofodd y salmydd cariad rhyfeddol Duw. Mae wedi profi gras Duw. Y Duw mawr gogoneddus yma wedi tywallt ei ras ac wedi maddau ac y mewn perthynas ag e. Ac felly mae'r salmydd yn y sefyllfa sydd ohoni, mae'n galw allan ar y Duw, mae mewn perthynas ag e. Mae'n galw allan ar yr arglwydd sydd yn dad iddo fe. A dyma profiad pob Cristion pan mae Duw yn dechrau gwaith y mywyd unigolyn. Mae'r person yna'n dod yn ymwybodol o pwy yw Duw a pwy yw e. I fod ei hun yn bechadur ac yn heiddi barn, mae'n dod yn ymwybodol o'i anallu e i achub ei hun, ac felly mae'n galw allan trigarha wrthyf. O, maddau fi. A chi'n gwybod mae Duw yn hoffi trigarhau. Chi'n cofio beth ddwedodd Crist, bod wedi dod i geisio pechaduriaid. Bod wedi dod at y rhai oedd yn ymwybodol eu bod nhw'n wael, yn sâl, yn wan, nid at y rhai cyfiawn, nid at y rhai sy'n meddwl bod nhw'n iawn. Mae Duw wedi trefnu ffordd i achub pechaduriaid trwy Iesu Grist, a mae yn hoffi trigarhau. A falle bod rhywun bore yma'n gwrando, a chi'n ymwybodol yn eich calon, bod chi ddim mewn perthynas real, byw a Duw. O, galwch arno fe. Galwch am help. Galwch am drigaredd. Cydnabyddwch llwch chi ddim wneud dim byd, a mae wedi darparu y cyfan trwy Iesu Grist. Fe mae Crist ei hun yn dweud, o, deiwch ata fi, pawb sydd ar yn flinderog ac yn llwythog, mewn llawn ofnau o bosibl, deiwch ata fi, ac mi rof o'r ffwysfa i chwi. Felly mae'r salmydd yn dod a gwynebu'r ofnau yma ar sail ei berthynas â Duw. Mae'n ymwybodol bod Duw yn ei ras wedi dod ag ato fe ei hun, ac oherwydd hynny mae'n galw allan am help i'w arglwydd. A beth oedd ymateb y salmydd i'r galwad yma? Wel, mae yna hyder, drwchwch yn yr ail adnod. Fy nghymorth a ddaw. Mae'n adnabod yr arglwydd. Mae'n nabod y Duw yma. Mae'r Duw yma wedi fy ngharu. Mae'r Duw yma'n ffyddlon. Mae'r Duw yma'n dweud y gwir. Fi'n gwybod neith e ddim fy ngadael. Fy nghymorth a ddaw. A pwy yw'r un sydd yn dod? Wel, fy nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd. Creawdwr, nef a deiar. Nid rhyw dduw bach, nid rhyw dduw eitha pwerus. Mae'r Duw yma'n fawr. Mae'r Duw yma a y bydysawd a'r byd yn ei law. I ni ddim yn gallu dirnad ei allu a'i fawredd yn llwyr. A hwn yw'r un sydd gyda ni. A mae'r salmydd yn profi heddwch. A mae'r salmydd yn gallu bwrw ei holl ofnau a'i holl bryderon ar yr un yma. Mae'n arglwydd, creawdwr, cynhaliwr, pob peth byw. Yn Salm 55, mae salmydd yn dweud fyna yn adnod 22, bwrw dy faich ar yr arglwydd, ac feth gynnal di.
yna. 4 wrth gwrs cyntaf, llythyr cyntaf 4, pennod 5, adnod 7. Bwriwch eich holl bryder, taflwch, mae rhywbeth corfforol, taflwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Nawr felly ni orffen y salm fyna. Achos mae'r salmydd wedi profi tangnefedd fan hyn. Mae wedi profi yr heddwch yna bod Duw yn ei gynnal ac yn ei gadw. Ond mae'n mynd yn ei flaen. Ac mae'r salmydd am i eraill brofi y tangnefedd yma hefyd. Yn y 2 adnod gyntaf, mae'r salmydd wedi bod yn cyfeirio ato fe ei hun. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd. O ble daw fy nghymorth a ddaw. Ond nawr o adnod 3 ymlaen, mae e nawr yn cyfeirio at eraill. Dwi ddim yn cyfeirio at y personol, ond at yr ail berson. Ti, dy gymorth a ddaw, fe ath geidw, yr arglwydd yw dy gysgod. Mae'n cyfarch eraill. Mae am i eraill brofi y tangnefedd mae e wedi ei brofi. Curiad calon y salm yma yw mae Duw yn dy gadw. 6 gwaith o fewn yr 8 adnod mae'r gair cadw yn dod yn y gwreiddiol. Mae fel curiad calon. Cadw. 6 o weithiau. Chi'n teimlo bod Duw am i ni gael y neges. Mi fydd yn ein cadw ni. Nawr fe allwn ni edrych ar y cadw yma mewn 2 ffordd gwahanol. Yn fyr iawn, 3 P. Falle ei helpu ni gofio. 3 P. Y P cyntaf, ceidwad i bob amgylchiad. Pob amgylchiad. Mae'n geidwad pob amgylchiad. Nawr os byddwn ni gyda chi bore yma, falle byddwn ni'n gallu holi chi. Beth yw eich ofnau chi? Fi'n cofio rhywun yn dilorni dipyn bach, rhywun arall, oedd y person yma yn ofn llygod bach. A mae'r person arall yn dipyn bach yn ddilornus, ti ddim yn ofn llygod. Ac yna mae'r person yna yn rhyfeddu bod e'n ofn llygod, yn gweld pri copyn, a mae'n eindio, pri copyn! Hynny yw, ni gyd â gofnau gwahanol, a mae'n bwysig cofio hynny. A mae'n bwysig peidio dilorni ofnau, falle sydd ddim yn cyffwrdd â ni, ond yn real iawn i berson arall, ni gyd yn wahanol. Dychmygwch y sefyllfa nawr. Yr Israeliad, noson cyn cyrraedd Jerusalem nawr, maen nhw'n gwersylla allan. A maen nhw'n gwersylla, nid glamping o ddiadeg hynny, maen nhw allan yn yr awyr agored, a'r mynyddoedd o'i blaenau nhw, noson o'i blaenau nhw, a mae yna ofnau amrywiol. Dychmygwch ambell un yn gweld y mynyddoedd, a maen nhw'n ofn y llwybr peryglus yna, y clogwyni serth, ac yn ymwybodol o'r berygl o syrthio. Ac yn ei cael yn y 3 adnod, ni ad fe i throed lithro. Dychmygwch plentyn yn mynd fyny rhyw glogwyn gyda'i dad. Be bydde dad yn dweud wrth i chi gerdded fyny glogwyn eitha peryglus? Wel, bydd dad yn gweud wrth ei blentyn, gafel yn dyn nawr, gafel yn dyn yn y llawi. A mi fydd y plentyn yn gafel yn dyn yn llaw ei dad. A be fydde'r tad yn neud? Byddai'n gafel yn dyn. Lle mae'r cryfder? Yn y plentyn bach yn gafel yn llaw ei dad? Neu yn llaw y tad yn gwarchod ac yn gofalu am y mab? Wel, yn llaw y tad. A mae Duw yn dweud wrth ei blant, ni ddwg ne pwynt, allan o'n llaw i, mae afael e yn gryf, ni ad fe droed lithro.
Mae'n hyder ni nid yn ein gallu ni i afael ynddo fe, ond yn ei allu i afael yno ni. Ond oedd eraill yn ofn y nos. Drychwch yn adnod 4. Mi fyddai rhai yn ymwybodol, ni gyda cysgu allan. A mae yna ofnau, mae yna beryglon. Mae yna anifeiliaid gwyllt o gwmpas. Mae yna ladron. Ac os oes yna ladron yn y nos, maen nhw'n mynd i ddod. A'r drefn bydden nhw'n cael un person, bydden nhw'n dewis un person i fod yn wyliwr y nos. A mi fyddai'r person yna, i gyfrifoldeb byddai cadw'n effro a gwylio i sicrhau fod pawb arall yn gallu cysgu yn dawel. Nawr, os byddech chi gorfod dewis rhywun o'r capel, a bod chi allan yn gwersylla yn yr awyr agored a'r peryglon yma, pwy fyddech chi'n dewis hwnnw i aros ar ddi hun? Ac ar ôl dewis, a fyddech chi'n cysgu'n dawel neu a fyddech chi'n agor y llygad weithiau jyst i checo yw e dal ar ddi hun? Wel, yng nghyd-destun Duw, wele ni hynna ac ni chwsg geidwad Israel. Gallwch chi gysgu yn dawel. Mae yn gwylio. Dyw ddim yn cysgu, dyw ddim yn blino. Dyw ddim yn hanner cysgu, mae yn gwarchod. Cofio clywed hanes am merch fach yn mynd gyda'i thad, 7-8 oed, yn mynd gyda'i thad a fynte yn gapten ar llong ac yn mynd o Lerpwl i America nôl blynyddoedd maith yn ôl. A'r noson gyntaf, mae yna storm anferth yn codi. A mae'r môr yn rhio, a mae pawb yn mewn cyflwr o ofn. A mae'r ferch fach yn cael ei deffro fo'r sŵn a rhialtwch ac yn codi ac mae'n mynd allan a mae'n gofyn i un o'r gweithwyr, yw dad? Is father on deck? A mae'r dyn yn dweud, di, mae dy dad on deck, mae e'n gapten. A mae'r ferch fach yn gwenu, ac mae'n mynd ôl i'r gwely ac yn cysgu dawel. Yn ei dineweidrwydd, mae dad wrth y lliw. I'r Cristion, ein ni'n gallu dweud, fy nhad sydd wrth y lliw. Yr un yma sydd yn gofalu, yr un yma sydd ddim yn cysgu, sydd ddim yn blino, sydd mewn rheolaeth. Fellwn ni gysgu yn dawel. Ond ofn arall, drwchwch yn y 6 adnod. Mae yna ofn oerni y nos a yn y nos, dwi'n siŵr beth sy'n digwydd o ran y lleiad. Mae'r gair lunatic, a pethau, beth sy'n digwydd yn y nos ac mi oedd yna ofnau felly. Ac yn y hael y dydd, gwres tambaid yn llosgu y corff ac yn brifo'r corff. Ac mae rhywun yn chwilio am gysgod i gael ryddhad, i gael gorffwys. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Mae yn dy warchod, mae e'n gysgod yn fodd i adfywio, yn fodd i gael rhyddhad ac esmwythad. Ac mae wrth dy ymyl. Ac falle bod y salmydd nawr yn ymwybodol, falle bod wedi anghofio rhywbeth. Ac felly, yn y 7 adnod, fe ath geidw rhag pob drwg. Falle bod fi heb enwi popeth, ond fe ath geidw rhag pob drwg. Beth bynnag gallwch chi feddwl amdano, mi fydd yn eich cadw. Fe a geidw dy einioes, y peth pwysica, y peth sydd yno ni sy'n mynd i bara am dragwyddoldeb, mi fydd yn eich cadw. Mae e'n geidwad pob amgylchiad. Ond yn ail yn fyr, mae'n geidwad personol. Pob amgylchiad, ond hefyd yn geidwad personol. Mae'n geidwad i'r eglwys, ond mae'n geidwad personol i ti. Os ych chi'n Gristion, mae'n geidwad ac mae'n mynd i'ch cadw chi.
Chi'n gweld e trwy'r salm. Ni ad e fe i'th droed di lithro. Nid yw dy geidwad yn cysgu. Yr arglwydd yw dy geidwad ar dy ddeheulaw. Chi'n gweld yr ailadrodd yma. Mae'n geidwad i ti. Mae'n bersonol. Os i chi'n Gristion, mae'r cysur yna i chi. Mae'n geidwad i ti. Mae'n yn dy adnabod di. Mae'n dygaru di. Mae wedi dygaru di yn gymaint nes iddo fe anfon yr arglwydd Iesu Grist. Ac iddo fe ddioddef mwyn ein mabwysiadu ni, ein prynu ni, yn cosb am ein pechod ni'n cael ei osod arno fe. Dyma chi gariad. Ac mae Crist yn mynd i'r groes o'i wirfodd, oherwydd ei gariad at y tad a'i gariad ato ni ac ato fi, ato ti yn bersonol. Ac mae Iesu Grist yn gweddio amdano ti heddiw. Mae ganddo fe gonsern amdano ti. Mae'n geidwad personol. Mae chi ryfeddod. Dyma chi gysur. Pan mae rhywun yn cael ei anafu yn eitha gwael, falle bod damwain car, a mae rhywun yn mynd at y person, ac mae'n dweud, mae yna gymorth yn dod, fi di ffonio'r ambulans, mae cymorth yn dod. Wel, i'r Cristion, sy'n rhaid i ddweud mae cymorth yn dod i'n sefyllfa ni, achos mae Duw gyda ni yn bersonol. Mae'n agos, mae yna. Beth bynnag yw eich ofn chi y bore yma, beth bynnag yw eich sefyllfa chi, cofiwch, mae e'n eich caru chi. Ac mae'n mynd i'ch cadw chi, weitha y storm. Mae'n geidwad personol. Ond yn ola mae'n geidwad parhaol. Pob ymgylchiad personol a parhaol. Mae'n geidwad sy'n mynd i bara am byth. Dyw e byth yn mynd i'ch gadael chi ar eich pen eich hun. Yn wir, mae'n geidwad tragwyddol. Chi'n dychmygu yr Israeliad yma nawr yn gwersylla ac yfori, o'n nhw'n mynd i wneud eu daith fyny'r mynyddoedd ac yna mewn i Jerusalem. Ond yn ar ôl chydig o ddiwrnodau, o'n nhw'n gorfod wneud y daith eto. Nôl trwy'r mynyddoedd, gwersylla allan ar holl beryglon a'r ofnau, ac yna mewn ychydig fisoedd, bydden nhw'n wneud yr un peth eto. Yn adnod 8, mae e'n gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Mae'r arglwydd yn addo bod gyda Cristion bob amser. Mynd i'r gwaith a dod o'r gwaith. Mynd i'r ysgol, dod o'r ysgol. Mynd i gyfnod anodd, falle profedigaeth, a dod o'r profedigaeth. Mynd i ryw sefyllfa chi ddim yn deall pam bod hyn yn digwydd, a dod allan o'r sefyllfa yna. Mewn i farwolaeth, ac o farwolaeth. Bydd dim eiliad yn mynd, lle bydd yn eich gadael chi. Fe brofodd Crist bod heb Dduw. Ar y groes, mae'n galw allan fy niw, paham am gadewaist. Ac oherwydd i Grist brofi hynny, bydd dim angen i ni fyth brofi bod ar wahân i Dduw, trwy ras yn heiddiannau Iesu Grist. I ni'n gwybod, mae e'n mynd i fod gyda ni bob amser. Mae'n geidwad parhaol am byth. Dyma chi geidwad. Dyma chi fraint. Mae gen i ambell i ffrind sydd yn adrodd y salm yma bob bore. Jyst i atgoffa fe hun, sut un yw Duw.
yr hyn a wnaeth Iesu Grist a beth sy'n wir amdano ni. Mi fydd Duw yn ein cadw. Mi fydd yn ein cadw bob amser. Wel, ar hyn o bryd, i ni yn Salm 121. Ni ar ein ffordd i Jerusalem nefol. Ac mi allwn ni fod yn sicr beth bynnag ddaw, beth bynnag yw ein ofnau ni, i ni allu rhoi y cyfan i Dduw. A mi fydd yn ein cadw ni. Chi'n teimlo mae eisiau ni gael y neges yna. Ac yna rhyw ddydd, byddwn ni'n mynd mewn i benod 122. Y mae ein traed bellach o fewn dy byrth, o Jerusalem. Y ddeiar newydd, y Jerusalem nefol. Ac o y mwynhad bydd hynny i ni. Wel, diolch i Dduw i fod e'n fath geidwad. Ac ni'n gweddio beth bynnag yw'ch sefyllfa chi ar hyn o bryd, byddwch chi'n profi y tangnefedd, yr heddwch yna. Mae Duw am i ni ei brofi. Amen. Wel, gadewch i ni weddio i orffen. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti, dy fod ti yn fath geidwad. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist, yr un a ddaeth i geisio ac i gadw y rhai colledig, bod wedi dod i achub pechaduriaid. O arglwydd, achub eto dy glod. Cyn ni'n gweddio am ein gilydd nawr, y byddi di yn rhoi sicrwydd yna gafodd y salmydd, y byddi di yn eu cadw nhw. Beth bynnag yw ein amgylchiadau ni, beth bynnag fydd yn amgylchiadau ni. O arglwydd a ni brofi dy dangnefedd di yn ein bywydau ni, a hynny dy glod. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef, yr unig Dduw, ein gwaredwr trwy ein harglwydd Iesu Grist, y byddo y gogoniant a mawrhydi, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen. Diolch i Gwydion am ei neges bwysig y bore yma. Ac diolch hefyd i Nest am y darllen i ni. Dyn ni am diweddu prawn yma trwy gannu rhif 287. Mor beraidd i'r credadau'n gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen yn gwellai glwyd, yn lladd ei ofnau trist ac ymlaen.